ومن عبق التاريخ, tarikottú kessú cis loi na. Kiyólla hoto hotá ól fúna zar, kessúye hoóde tá agattú fal mariyaré foran di félaito mone hoór, kessúye hoto dhilla hoói félar, iín no hoós fán. Foóila kissá aziyar. Hozorot Abu Lubaba radiyallahu anhu wa ardah, boro sahabi. Ekkán golot goijjé bóliyaré nizoré nize Mosjide Nobowir mazé aiyóre ek kúñçar mazé ek házur gas loiyaré nizoré nize baní di. Bouwe aiyóre kúli dito nomazor októr mazé, hánaye yót háito banát, ek kúñçar mazé, amúdor mazé nizoré nize baní di félaiyé 6 din. Rosul sallallahu alaihi wasallame kúli no de. Híbayó nizoré nize kúli no lo, honókiye kúli no de. Zetún Allah tabaraka wa taala yíar guná maf no gorén hoiyaré. Subhanallah, 6 din baade bacárot nazil óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore wahi nazil óiye. Allah tabaraka wa taala Kuranor ayat nazil gorér, وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. Ya subhanallah, 6 din e házur gas loiyaré nizoré nize baní diyé, 6 din fán mosóitor mazé háli gá. Ya subhanallah. Hodin táki mare no hoó. Tobukor lorai zadde Rosul sallallahu alaihi wasallame zaiyé, táikkil, aiccél 2 mac. Allaye hoódde, ساعة العسرة, 1 gónta. Ya subhanallah. Dilor mazé kúci rak, zaibói biyaram, thaim ibá zaibói, 2 macor zodi Allaye 1 gónta hoiyé dé bóli, ehón tuáñttú hodin ó. Tinno boro boro sahaba ól Tobukor lorair mazé córik no. Rosul sallallahu alaihi wasallame loraittu aái baade fusár loór, sahaba ólottú córik no di, tarattú fusár loór, tuáñrar uzur ki? E tinno boro boro sahaba óle hók hotá hoiyé, ya Allah, ya Rosulallah, sustilla bóli no zai de añára. Rosul sallallahu alaihi wasallam ítarare etizal gorí félaiyé. Tuáñra loiyaré, añára loiyaré matbul nái, zetodin fán tuáñrar toba Allaye kobul no goré. Ek din no bái, no, 2 din no. Fura mac fura giyói, toba kobul no. 1 mac fán honóki ítaralloi no made. Hozorot Kaab ibne Malike hoóde, añí mosjidor mazé aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká saitam, maincólla matitam, añálla honókiye no matito. Bolke 1 mac baade nobi amor gorot der, au 40 din baade amor gorot der, tuáñrar bibi ain de tuáñrattú alok ói zagói foribó. Honókiye taralloi no mate. Matbul nái. Elakat haçi félaiyé. Ó bái, nofsiya hoódde tuáñttú ki óiye dé? Bou, fuain, egena, gucthí, fuaijja, honókiye no mader, nobiye mana goijjé dé edalla. Ó Allah, ítarar dil hondilla gorí zoler. Cámottú Rumor badcáye Hozorot Kaab ibne Malikor eçé ciçí de félar, dorhás de félar, añárar ikká aái zagói, añára ekram goríyum. Walakin Allah, Allah hoi táki, ó Allah, tuñí razi ó. Ó Allah, tuñí razi ó. Héndilla gorí gorí táki ói, hatta 50 din baade Kuranor ayat nazil. Ya Allah. وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Tin zon, ziín niki no zail. حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Fura ettó zobin yián tong ói giyói. وضاقت عليهم أنفسهم, tarár nofs tó tarálla buli tong ói giyói. وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Toba hoódde kobul ódde, zeéñtte niki yián buzí faijje, zani faijje, yiánor mazé yokin aiccé honnán, Allattú añáráre honókiye basai noloibó, illa Allar rahámot. Allattú Allaye basai loibó de, Allattú dái Allar ikká cúm de. Ó Allah, ثم تاب عليهم ليتوبوا. Allah tabaraka wa taala ye toba kobul goijjé, elan óiye, 50 din baade. Hozorot Kaab ibne Malik hoódde, añí duñri duñri aiccí mosjidor mazé goillí nobir loi dola óibolla, 50 din baade. Ya Allah, dil fári giyé, fitta fári giyé. Cóuk, nobilla, nobilla matibálla. Egana gucthí loi matibálla. Sóne zeéñtte niki mosjidor mazé aiyér, Hozorot Talhá iín báçattu uçíyaré tíaiyóre estekbal gorí loiyé. Kaabe hoódde, añí Talhár e ham yían añí zindegilla noforáiyum. Ó bái, tuñí loi aile hodinor, ho hálotor. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Taifor mazé giyé, Taifi wala ólore iman pec goríbolla. Tók de iman aníbo, tók de añárar nobire hemayot goríbo. Bolke aró hondilla boro musibot ekkán óigiyoi. Gura gura fuain hodún lagai diyé, dola maribálla, fattór maribálla. Sallallahu alaihi wasallam. Cíibor mazé honó kiyé mati nofarér, baáttu aiyóre besa kina gorí nofarér. Ya Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam odda iman ainné de sahaba ól ar Banu Hashim, Abu Lahab ekzon baade beggún éçe bútore e ziyólor sifot asé de yíanor bútore, hatta ziíne iman no ane Banu Hashim ítarar dá. Héntu bútottu Hozorot Abbas, Abbasor fua Abdullah, habrul umma, torjumanul Quran, foida ódde hoçé, e ziyólor surot asé de héçe bútore. Thambu mari, nizor gór eri diyaré thambu mari, kiyólla? Hóde Muhammad añár báifut, añár báifut zeçé aiyé héçe. Abbas héna báifutolla buli aró kurbani dilo, Abbasor bou hone en hoiyé nen, ya Abal Fadl, ó zamai, ó Fadlor baf, añárattu kiyólla eçé táa fore de en hone hoiyé nen. 3 bosór la besa asé, wala kina asé, wala háibolla far, hondilla dukkór zindigi. Ya Allah, hoite fure zar. Aijjó hobi ne nafsiya buliyaré. Hozorot Aisha radiyallahu anha wa ardaha ek loraittu firi aibar cómot nobir fúañti hárgan háze felaiyé, hárgan tuaitó giyé ar manúic ókkol zai aiccé, zibá niki kissa mochhur hadisatul ifk. Maincé hotó dhilla hotá ókkol hoówa hoói gorí felar. Hozorot Aisha góror mazé aiccé, biyaram óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame maincóttu fúnir. Tuhumot dedde haré? Hozorot Aisha radiyallahu anha. En uggwá fak maiyafuare tuhumot der. Har izzotor uore hotá hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Cói zar, nafsiya aiyóre dil mon fári giyói, fitta fári giyói, tita ói giyói no hoó. 1 mac wahi nazil no. Aishattú biyaram. 1 mac. 1 mac baade Hozorot Aisha radiyallahu anha tair ki biyaram hafif ói. Aijjó hoi no fare ki solodde. Nobiye ador kán no gorer yián bafer háli. Nobiye aiyóre ken hoito, "Kaifa tikum, ó maiyafua ken asó?" en hoito. Tóile zeéñtte niki Hozorot Aisha radiyallahu anha ratiya uggwá egana maiyafuar fúañti bair óiye, hajot hoza goríbolla. Maiyafuattú hotágan fúinni. Ó Allah, góror mazé aiyóre keéngorí haner, ki nafsiya, in ki hoó, hoódde nobi añáre étalla ador no goré de guñça mac diya. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú ejazot loiyóre, añí ki añáre górot zaitam? Bafor iyót zaiyé, bafe hañder, "Ó bazi, tuñí fúinno." Maye hañder. Ya Allah, keéngorí bordac gorédde. Hozorot Abu Bakar Siddiqor uore ettór ittiham. Hozorot Abu Bakar zer fuar uore e boro hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallamor izzotor uore endilla hotá. Ya Allah, fitta fári zagói de héndilla hal. Walakin, ya Allah. Hozorot Aisha radiyallahu anha góror mazé aiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor loi hotá hoór. Sugor hañdani baade hoódde, "Añáttu ar kessú nái. Añár baf, añár maare ziyarot goittó aiccí." Rosul sallallahu alaihi wasallame mosóidor mazé maincóre hoódde, "Uggwá maincé añáre bicí duk diyé." Hodún musolman ókkole hoódde, hodún sahaba ókkole hoódde, "Munafik ibáre haçi félo," ar hodún hoódde, "Haçi no faribá," en hoói, ya ar fitna ói giyé. Ya Allah, hoón cóibo. Nafsiya hodin añárar nobittú nái. Góror mazé aiccí. Hozorot Aisha radiyallahu anha taire uldha aró hoódde, "Ó Aisha, tuáñttú honó hosúri faa giyé de óile, tuñí ekrar goró. Tuñí kessú no goró de óile, tuáñre Allah tabaraka wa taalaye fak di yíanor sobot dibo. Hozorot Aishaye hoódde, añáttu okkú sinta aiyér, okkú hálot, sukor hañdani aiyér, Hozorot Yakub alaihissalamor namor dá fora giyói. Ki hoiyé de añí? Yusufor bafe ziyán niki hoói zai, "والله المستعان على ما تصفون", añí yían hoói zaidde. Hotún baade Kuranor ayat nazil óiye. Ya subhanallah. Kuranor ayat nazil ódde, nazil óibar age Hozorot Aishaye hoódde, uggúa Ansari maiyafua añár góror mazé aiyóre añáre yót ai, añáre ekká sai. Bana haindé de añáre yót boiyaré, eén ken maincé hotá hoói fare, nobir góror mazé ken ettór hotá hoói fare. Hoódde añár dhake boiyaré haindé de, yían añáttu foóra no zaibo. Añáre fúañijja diyé, añáre yót ai haindé de bana. Kuranor ayat nazil ór. Hozorot Aisha radiyallahu anha fak diyan, Allah tabaraka wa taalaye sobot der. Hozorot Aishaye hoitó de, wallahi, añáttu dilot no accíl de, Allaye Kuranor mazé añí fak diyan boyan dibolla buli Kuranor ayat nazil goríbo de yían añár dilot no accíl. Lekin añí yían guman goijjílam de óite fare Allaye nobire hábot deháibo. Ó bái, aijjó hobine nafsiya buliyaré Allaré dóri tákile, Allar banda ólore Allah tabaraka wa taalaye no házar. Allah tabaraka wa taalaye no házar. Hétolla ó bái, nafsiya buli no hoós. Ahéri hadiya. Allah tabaraka wa taalaye hoódde, "فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." Añáre yad goró, añí yó tuáñrare yad goríyum. Allaye zodi tuáñre yad goré de óile, ó bái, tuáñre yad zodi Allaye goré de óile, tuáñr nuksani hone gorí faribó? Allaré keéngorí tuáñre yad goráiba, tuñí Allaré yad goró. Hétolla hoódde Allaye, "ولذكر الله أكبر." "ولذكر الله أكبر" mani Allar zikir boro, naam, tofsir ibá sóiyi. Lekin ar uggwá cúndor tofsir asé, honnúa? "ولذكر الله أكبر." Tuñí zodi Allaré yad goró de óile zobinor mazé, asmanor mazé Allaye tuáñre yad gorér, tóile tuñí Allaré yad goró de yían boro, náki Allaye tuáñre yad goré de yían boro?